Mangkana mangkèn nèka sè mateppa'a silaturrahim, ka'dinto lebbi sakonè' katèmbhâng sè marosakan. Sè marosakan mangkèn kaluwarga nèka duwâ'. Napa? Status sosial, duwâ', media sosial. Dhâddhi padâ sosial arè. Sèttong, status sosial. Duwâ', media sosial. Status sosial, soghi mèskèn. Sè mèskèn, la todus entar ka la-bhâlâ sè soghi. Arapa? Tako' sanggup ngènjhâm pèssè. Padahal jhâ' sakèng bherri' ngènjhâm, yâ endâ' kèya. Sè soghi, ta' endâ' jhâ' ka la-bhâlâ sè mèskèn. Arapa, Cang? Ta' level, lè. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghi, pon, sènèka pon. Pokokna monyè ghâllu. Padâ bâna polong bânnè binè, pas bâdâ rèng noktok labâng. Samolana polè bâng malarat, la. Alah, kercet, Pak. Para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghi. Pon. Bâtowan tèdhâ kan. Jhughân masjid ka'dinto sebagai islahan lil mutakhasimin. Kor maakor ka orèng sè ta' akor. Dhâddhi masjid ka'dinto jhughân media kaangghuy maakor orèng sè ta' akor. Kelompok-kelompok sè ta' akor, capo' masjid, akor, Pak. Enga' mangkèn, nè. Ghun bâdâ sè ta' nyapa, nè. Bâdâ. Bo, bo. Ma' polè sè è budi rowa. Jhât la kalakowanna. Alo. Sè bâdâ bâbân terop. Buru jhât la kalakowanna ta' nyapa la kan. Ta' nyapa bân, Buk. Jâ' iyâ. Wong nènga' ka bhântan sesep-nyersep kero-kero tètèt kan bilâ ta' nyapa. Ro-kero tètèt. È dimma kero tètèt jadi. Ta' nyapa. Kèng barokana Masjid Al-Amin malem arè mangkèn. Apa? Allah. Makè pagghun ta' nyapa. Sè pentèng kan apa? Allah. Nèka islahan lil mutakhasimin. Mangkana mon orèng aberjemaah è masjid, paddhâng ka akorna. Betul? Mangkana akor ghulâ salaman bân sampèyan, ngaghi buru pas salaman. Nèka salama sampèyan ta' molè, ghi' pagghun bâdâ è tempat ka'dinto, ronto dusana, ma. Amin. Èpangghi jâ' ommat Nabbhi Muhammad nèka jâ' endâ' budi, jâ' endâ' budi, dusa malolo. Dusa mangkèn panèka kan ta' osa sarè, èyaterraghi, bhender? Anèka. Nèka, nèka. Nèka telpon pintar, èkoca' smartphone. Karna la telpon pintar para rabu, jâ' la pènter, soro nyarè napa bhâi ghellem. Soro nyarè ayat Qur'an, pèlak. Soro nyarè hadis, pèlak. Soro nyarè, iyâ rowa, pèlak. Abâ' ta' nyongngo'a, èkèrèmè bi' na-kana. Ghulâ ta' andi' nga' nèka. Rèpot ghulâ. Masa' pa ghulâ tèng-tèngtènga buku jadwal malolo? Makè entar ka pangajiyân. Lu jâ' dhâng-kadhâng rèng ngonjhâng mangkèn bânnè entar ka compo'. Tatemmo nèng pangajiyân, ngonjhâng pangajiyân. Nyambiya buku. Ta' bisa. Jadwal è kantor nèko la sampè' 2026. Dhâddhi mon èlang rè, posang kok. Posang. Dhâddhi masalah anu. Lah, karna mangkèn nèko jâ' smartphone, telpon pintar. Nèka nga' nèka. Manfaatta bâdâ. Modaratta bânnya'. Mangkana mangkèn nèka sè mateppa'a silaturrahim, ka'dinto lebbi sakonè' katèmbhâng sè marosakan. Sè marosakan mangkèn kaluwarga nèka duwâ'. Napa? Status sosial, duwâ', media sosial. Dhâddhi padâ sosial arè. Sèttong, status sosial. Duwâ', media sosial. Status sosial, soghi mèskèn. Sè mèskèn, la todus entar ka la-bhâlâ sè soghi. Arapa? Tako' sanggup ngènjhâm pèssè. Padahal jâ' sakèng bherri' ngènjhâm, yâ endâ' kèya. Sè soghi, ta' endâ' jâ' ka la-bhâlâ sè mèskèn. Arapa, Cang? Ta' level, lè. Kodhu ama' level. Jâ' rèng dhunnya nèka ta' èpako, dhâggi'. Ngopo ghântènan soghi rè, Ka'? Sampèyan dhâr dhuli mèlo ghântèna. Amin. Dhâr soghi kabbhi nè. Dhâr soghi kabbhi, amin. Rèng Islam dhâr soghi kabbhi, amin. Dhâr jhâjhâ'â. Sampèyan mon soghi jhâjhâ, molja sampèyan. Kor lambâ'. Aro Kè Ahmad Tarai. Sèdhâna ka'dinto malastarè masjid, 40 tong masjid èbângon è kadhibi'. Ghâghâ. Sampèyan pas soghi, wah, bângon masjid la lebbi 40 tong. Pokok ghâbây sampèyan. Ghâghâ, ghâghâ. Sè tako' soghi, wah, jhân jerrè' la jârèya musibah. Padâ apa sakalè. Ghi' mèskèn, ta' jhâpo' èkosa solat berjamaah. Sala soghi, padâ ta' jhâpo' ghi' sè mèkkèrna dhunnya. Wah, ruwet, iyâ. Dhâddhi, sampèyan du'aaghi kabbhi bi' kaulâ. Pong-pong mangkèn nèka bulân Rejjeb. Dhâr soghi sampèyan. Dhâr jhâjhâ'â sampèyan. Dhâr èparèng barokah rejekkèna. Amin. Kèng dhâr paduli ka aghâmana Allah. Amin. Jhâgâ. Wa ta'liman lil muta'allimin. Masjid ka'dinto sebagai sarana untuk mengajarkan ilmu pengetahuan. Kaulâ sukses, Ma'. Alhamdulillah, Kèyaè. Abdhina compo'. Asal compo' ka'dinto solat sobbhuna berjamaah è compo' itu palèng dusom. Laèn santrè mondhuk dâri lowar dusom. Mangkèn alhamdulillah, mangkèn ampon. È compo', solat sobbhuna ka'dinto sè berjamaah bân noro' pangajiân ampon dâpa' 300 orèng. Mon ta' parcajâ, mayu ka roma. Sangghu kèng ko' co-ngoco, ra. Mon tang rampongnga sampè' 400, sobbhu. Anapa? Bi' ghulâ èberri' pangajiân. Mangkèn ghulâ mangkèn morok Tanbihul Mughtarrin. Asal Bughyatul Mustarsyidin, Syama'il Lit-Tirmidzi, hatam ampon. Punya hatam. Mangkèn ghulâ ngallè ka Tanbihul Mughtarrin. Kètabbhâ Syekhona Muhammad Khalil, Al-Matnus Syarif, hatam. Jauharut Tauhid, hatam. Punya hatam ampon. Orèng kamma sè ama'mo? Kan ghulâ ghi' buru. Sinyal. Jhâu. Orèng kamma? Orèng Ghândhing. Orèng Larangan Ghândhing, bân sobbhu ka roma, rombongan. Èngghi, orèng Larangan Ghândhing. Orèng kamma? Orèng Bârâmta. Orèng Co' Ghunong, bâdâ. Orèng Bujur, bâdâ. Bâdâ. Èngghi, tower, sasema. Sinyal, sinyal, sinyal. Nèka segghut nèka ngèrèng panèka, Ustaz panèka. Segghut ngèrèng, segghut ka compo' nèka. Sobbhu kadhâng, sambi ajhâng-onjhâng ka compo'. Tanya'aghi nèka. Napa sè èkalako, kè? Lastarè solat berjamaah, maos rotib. Rotib Attas. Bâ rotib Syekhona Muhammad Khalil, marè sènèka ghulâ morok. Marè morok, dhâggi' bâ matahari ampon tèngghi sè tombhâk, solat. Solat isyraq nèka. Marè sènèka, buru molè. Oh. Arèya hajji umroh samporna. Dâ' Mekka la ètotop. Umroh la ta' bisa, hajji la ta' bisa. È buru kaulâ mator ka Ji Atim, acora' la adâ' kèya jhân hajjiyân. La ta' mangkat polè. Sè ri'-bâri'in la mangkat ri'-bâri'in, jhân mangkat satèya la ta' mangkat polè. Paha bilâ rèya. Ya hajji nèng masjid bhâi la. Èngghi kan? Wah, salamon hajji nèng masjid, hadissa jelas, ètarèma, ètarèma, tamatan, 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 samporna, samporna, samporna. Tello kalè samporna. Bhidhâ modâ, adâ' biayana. Adâ', adâ' waiting list. Adâ'. Ta' osa nompa' pesawat, ta' kèra ghâgghâr, yâ. Yo, to, yo, si. Marè, solat. Solat, solat si isyraq. Ollè ghânjhârân. Yâ, kèng ta' èolok pajhi. Yâ, arapa? Tadâ' masalah. Sè pentèng ghânjhârânna andi'. Bhender. Mau buat apa berbicara masalah casing? Yang penting kan isinya, Bung. Jhâjhân nèng tellasan. Jhâ' rèng ghunto' ka bungkossa wafer è dâlem grepè' tètè. Apa kèya? Tangowa wafer makè bungkus plastik. Ghellur, ah. Ghi' mon ta'. Sampèyan makè la ta' akèsèng hajji, sè pentèng ngandiya ghânjhârânna hajji. Poko'-poko'. Bilâ sè kala? Laku. Maso' sowarghâ ka'dinto karkissa rahmat Allah. Paham? Kèng kennengngan è sowarghâ karkissa kalakowan sampèyan. Jhân bhâjjhreng alako ibadah, jhân tèngghi kennengngan. Mon maso'an karkissa rahmat Allah. Mon ta' ollè rahmat Allah, ta' maso', jâ. Mangkana, Pas cè' man-ngomana arayu Allah. Lèbât napa? Lèbât solat. Dhâddhi, kaulâ bân sampèyan ollè rahmat Allah, maso' ka sowarghâ. Kèng kennengnganna, apa jhâ' lakona? Mangkana mon bâdâ ayat, "Wa may yuti'illah war rasul fa ulaika ma'alladzina an'amallahu 'alaihim minan nabiyyin wash-shiddiqin wash-syuhada'i wash-shalihin wa hasuna ulaika rafiqa." Sapa orèng sè ta'at ka Allah, ta'at ka Rasul, bhâkal èpapolonga bân orèng-orèng sè la marè èberri' nè'mat bân Allah è sowarghâ. Sèra'an? Nabbhi, syuhada, shiddiqin. Pas bâdâ kèyaè adhâbu, "Dâr maso' sowarghâ bhâreng Nabbhi." Amin! Dâr rowa makè dâlâ pegghâ' lè' èra ta' kèra bhâreng. Arapa? Ibâdâna ta' padâ, Ka'. Sèra sè adhâbu? Sèra sè adhâbu? Syekh As-Sawi. È ka'emma? Hasyiyatus Sawi, syarah tafsir Jalalain, no. Dâremma kalimatta? "Wa laisal muradu bil ma'iyyah." Sè èkoca' ma'a, ma'alladzina, areng-bhâreng. "Wa laisal muradu bil ma'iyyah al-ittihad fid darajah, wa la mutlaqal isytirak fi dukhulil jannah." Sè èkoca' areng-bhâreng rè bânnè pas maso' areng-bhâreng. Kennengnganna bânnè pas padâ. Anapa? Ibâdâna kata. Nabbhi Muhammad nèko mon kadhungnga solat, hatta tawarramat qadamahu. Padâna bârâ. Mon kaulâ bân sampèyan mon bârâ soko, bânnè kèng polana ollèna bhâjâng. Apa? Asam aurat. Asam aurat. Nabbhi Muhammad ma' ta' bârâ'â, Ka'. Jhâ' rèng mon ayat sè èbâca jhâ' pon. Al-Baqarah, Ali Imran, An-Nisa, rakaat pertama, rakaat kedua bâi terrossaghi. Kaulâ bân sampèyan, kulhu. Mon pas ngimami tarawih, pas abit, bhender, Pak. Èdina bân makmum jhâ' la pola. Bismillahirrahmanirrahim. Budi ngoca'. Abit, ya. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wah, bilâ sè aroko' mon kadhâ' kana. Habis. Kèng jhâ' ta' santa', jhâ' pas nèroè Blitar, rowa. 7 mennit marè 23 raka'at. Musibah, rowa. Ghuru sè cocok bânnè ghuy songko', ghuru, ghuy helm. Aro mon labu ghâghâr otak, rowa. Valentino Rossi, rowa. Mangkana mon dhâddhi imam nèka padâ bân pamimpin, rowa. Oladhi bingkèng, sawu sufufakum, paloros soffa. Jhâ' nyongngo' sop malolo, congngo' kabâdâ'ân bârisan è budi. Mon bânnya'an sè ngodâ, jhâ' bit-abit, lè ta' èdina kadhibi' bân na'-kana'. Mon bânnya'an sè seppo, jhâ' pet-ceppet, ronto kabbhi rowa. Wah, mon ceppet dât-ngodât dât pangoca', lanjut. Kèng can towa, cotot. Apa iki salah pola? Mangkana madhab Syafi'iyah luar biasa neng kitab-kitab fikih. Mon bâdâ imam pas ngatammaghiyâ ngangghuy ayat-ayat sè lanjhâng, syaratta è budi kodhu ma'mumin ma'surin, makmum yang terbatas, ada MOU sebelumnya. Masjid Al-Amin ngimamna kèng ngatammaghiyâ. Dhâddhi, sè siap, amamon, sè ta' siap, entar ka kulhu. Mon adâ' parjanjiân, ta' ollè, yâ. Wah, kamu, wah, polana hata ngapa, polana hafal, pangala rujut. Ba, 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 pangoca', lambu, bu, molè, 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 kok molè, molè, la, molè, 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 molè. Ana', aduh, habis dulu, habis dulu. Bânnè sudah ngètèk ini. Apa? È Mekka ghuru ma' adâ' orèng ma' endâ'. Oh, èolangna polè katerrangan. Mon è Mekka jhâ' bhunga sambu' aro jhâ' niyat dâlem ibadah aro, Ka'. Jhâ' ghânjhârân rajâ. Sowarana nyaman sè ngimam. Dhâddhi ta' èghârâssang. Mon è dinna'. Sowara salala ta' nyaman. Paghi' tapalghâ, la jârèya polè. Mangkana ama'mom ka imam sè ta' èkalèburin hokomma makro, kan jârèya polè. Bâdâ imam jhâ' ta' èkalèbur, kèng la ngimam nem lolo. Mon ta' ngimam, èpeggel katon. La jârèya ama'mom ka imam kadhâ' jârèya makro, nyarè masjid laèn ghâllu. Tèmbhâng met-cermet, Pak. Ama'mum, Allah, iyâ polè, wa. Polana bâdâ imam, mon ta' èpangimami cora' pegghel, apa bâdâ la. Hah? Iyâ, kok imam bânnya' iku. Padahal ghu kon nyoba, jadi ternyata bâdâ ongghu. Pon, terakhir. Ghulâ pinda ka saudara polana sesuai perjanjian. Iyâ, nang tenna. Islam, ma huwal Islam? Al-Islamu huwa wad'un ilahiyyun sa'iqun li dzawil uqulis salimah ila ma fihi salahuhum fid dunya wal akhirah. Islam itu adalah setumpuk, sekelompok aturan-aturan yang berasal dari Allah, sè aghiri orèng-orèng sè andi' akal sehat, kèng terro èpadhâddhiyâ orèng ontong neng è dhunnya bân akhèrat. Allahumma shalli ala Muhammad. Mon bâdâ peraturan dâri Allah semata-mata kèng terro ngontongngagiyâ ka sè alako. Sènga', jhâ' wat-maghâwat rèng bâru-bârâ. Empèyan makè ta' abhâjângnga kabbhi rèng bâru-bârâ, Allah ta' kèra tobâng kamoljâ'ânna. Empèyan makè abhâjângnga kabbhi, Allah ta' kèra jhân molja. Berarti Allah ta' bhuto ka solat ghulâ bân sampèyan. Sèra sè bhuto? Ghulâ bân sampèyan sè bhuto ka Allah. Bhender. Paham? Demi napa? Demi kamoljâ'ân, demi kahormatan, demi dhâddhi orèng ontong è dhunnya bân akhèrat. Lakè'an, enga' lakè'an, asolat. Lakè'an, alakonè bhârâng bhender, manfaat bhâkal abâdhi abâdhi. Binè'an, roh, binè'an. Ghulâ makè ta' peddhâng, jhâu, roh. Harus setia abâk jilbab, bisi. Jhâ' din-raddhin. Lagghu' la ta' kodhungan. Aduh. Tako'. Makè akodhungan, pas opona bâk-ghâbâk. Bu', ghulâ matora ka sampèyan, Bu'. Empèyan jhâ' sampè' pas ngoca' ma' ta' adil, Kè Musleh. Islam. Anapa? Aoratta rèng lakè' ghun ghân bujel, dhâri bujel ka to'ot. Ma' mon rèng binè' ma' kabbhi, Kè Musleh. Èdingngaghi. Rèng lakè' nèka anapa ma' ènthèng dhâri bujel ka to'ot? Karna orèng lakè' ta' menarik. Jhâ' sakèng bâdâ rèng bâru-bârâ' entar alandhu' pagghun abidâyâ'ân. Kalambhi ta' èangghuy, kaos ta' èangghuy, sè pentèng bujel bân to'ot la marè tatotop, pas alandhu'ân. Adâ' carètana rèng binè' pas ngoca', "Sweet, sweet." Adâ', adâ'. Nganyap, nganyap. Bâji' ngabâssaghi. Kèng mon rèng binè', halo, Bu'. Mon rèng binè', sakabbhina ghânèka aurat. Napa aurat? Sesuatu yang wajib ditutupi. Menarik atau tidak, sesuatu yang wajib ditutupi. Ghulâ la towa, Kè. Dhu ma' ghi' ètop-totop, Pa', jhâ' ghulâ la kèro. Ta' ngèdhing kabhâr. Bâdâ na'-kana' ngodâ akabin bân bu'-embu' sè towa rowa. Na'-kana' satèya la ngantang ghârumowan. La ta' tao jhâ' ngodâ jhâ' towa. Èghârâp bân na'-kana' ma' la-pola. Sètan rè longèt, jhâ' la-pola. Mon la kadhung èganggu bân sètan, lobâr makè towa. Èngghi napa bhunten? Totop, Ibu. Aduh. Kènèserrè rèng lakè'. Rèng lakè', aduh, iyâ, rèpot lagi, Pak. Tan pangara la abhâjâng è dinna' terro ollè ghânjhârân. Toron dâri masjid, pas bâdâ rèng binè', pas ghun abâr-lèbâr nompa' sepeda motor. Ta' èabâs, bârâmma? Èabâs dusa, ta' èabâs abâ' tabra'an. Jhâ' kajâ, yâ. Esso. Èbâlâi malana kadhâng. Sè bânnya' nèka mangkèn bânnè jilbab, jilbab. Bânnè jilbab, jilbab. Adâ' remma? È dinna' ètotop, dinna' enjâ'. Padahal sè rawan dâ' enna'. Sekwilda rèya, sekitar wilayah dada. Bahaya rèya. Ngastètè, Bu. Ghu-lagghu jhâ' nè ghântong nèng anu, Ma'. Ghântong, Ma'. Pakè songsang ka poy naraka. È dinna', ghântong. Marèngana. Marèngana. Sampèyan mon polè maca marèngana. Sampèyan pas kakasep. Laèn mon lakèyan. Ma' dhu padâ ongghu bân engko'. Mangkana jhât coba palèng tèngghi nè mon ka rèng lakè', rèng binè' lakè', Pak, ghi. Jhât tèma soccè, men. Allah dhibi', Pak, sè adhâbu, Pak, "Zuyyina linnasi hubbu syahawati minan nisa." Nisa, gitu, Pak. Coba palèng rajâ jhât binè', jhât. Nabi Muhammad ngakonè, "Hubbiba ilayya min dunyakum salas." È tello' neng è dhunnya rè bi' engko' sè èkasennengngè, tong, an-nisa, èko, arowa. Rèng binè', jhât. Dhâddhi, mon bâdâ orèng pas ngoca', "Ghulâ ta' terro sakalè, Kè." Mon bâdâ rèng binè' lèbât è adâ'na nowa ghulâ, ta' terro. Suntik, ta' korang sehat juga. Nah, selesai. Polè bâdâ rèya sè, duh, ya, musibah. Duh, terima selamat, ah. Na' poto ghulâ bân sampèyan terima selamat, ah. Enga' dâ, èdingngaghi na' poto mangkèn nèka, duh, ampon sossa. Bânnya'. Mangkana na'-kana' kènè' nèka mon noro' pangajiân nganè kènè' ghulâ lebur ghulâ. Anapa? Berarti 20, 30 taon bhâkal dhâddhi Isra Mi'raj dhâddhi bâdâ. Arèya sè nerrossaghi, rè. Mangkana ghulâ palèng ta' lebur mon bâdâ tolèsan, "Dilarang membawa anak kecil." È masjid, calon rè la, 20 taon aghi' masjidda kosong. Mon sè maso' la tao, sè ngèssèna la tao lè maso'. Pangoca', "Rammè, Kè!" Wah, è Mekkah rowa salang pacaèk rammè. Ta' la bâdâ. Dhâddhi ngalatiyan, dhâggi'. Latiyan, na'-kana' kènè' abhâjâng la toron, makè maso' ghâlem sarong la toron. Dhâggi' ghighiri. Aro kèng terro tao ka aslina. Latiyan abhâjâng, molaè tao na'-kana'. Sabâb mon nè'-kènè' nèka ghi' bisa èbentuk, sanjâ' rajâna ghâllu pas terbentuk. Na'-kana' mangkèn coba mon asalaman. Kan gara-gara ta' èbentuk molaè ghi' kènè'. Ya, rè, tadi lagi. Arapa makè sabâ' jâ'? Temmo jârâbâ, bârâmma. Apa dâ' iyâ? Mon rèng lambâ'. Oh, asalaman. Oh, betul, Pak, betul, Pak. Dua, tenang. Salawat tuh, wah, wah, lebur ka tata krama. Mangkèn bârâmma toron, nah. Ngajhi Qur'an mangkèn, ta' padâ bân lambâ'. Sabellum maghrib, santrè la dâteng, kèyaèna dâteng, bhender? Anapa sè èkalako? Jeddhing èssè'è bân na'-kana'. Langghâr èsapoè neng è adâ'na sabellum maghrib. Mangkèn, sampè' ra'-para' maghrib, kèyaèna posang, na'-kana' ghi' tadâ' sè dâteng. Kadhung dâteng, ngambi pentol, Pak. Tolon, posang dâri saos. Allah, san pentol èpatompes. Plastik wae buwâng è adâ'na musalla. Sasapowan sapa? Iyâ ma' kaèna. Pokon berrâ' gitu ya. Dhâddhi ma' kaèn berrâ'. Aduh, besar. Rèng towana ta' towa cabis, ya. Apetra, ngaghâ apetra, èbahas neng Bahtsul Masail mono, Apetra ka ghuru ngajhi, la jhân ta' mèlo apa sakan. Bilân bân bupati èberri' tunjangan. Ini gimana, Bang? Ini, Bang, ghuru ngajhi, Bang. Sekarang belum beli. Kecil tadâ' macam tunjangan, sè 250 rowa. Yâ, mon 250 nè, ta' cocok bân antri neng kecamatan. Antri tadi buka amplop apa 250 sataon. Oh, ya Allah. Santrè meller-meller. Aduh, ya Allah. Duh, bârâ du'aaghin, masjid nèka dhâr parèngna sajân makmur. Amin. Ajunan, mangkèn nèka musim pandemi ghi' ta' lem marè. Mangkèn nèka pandemi la sataon, ulang taon mangkèn nèka, Pak. Corona ulang taon mangkèn. Ajunan dhâr salamet kabbhi. Dhâr jhâuwâ dhâri panyakèt. Dhâr jhâu dhâri musibah. Dhâr jhâu dhâri bâlâi. Ajunan malar moghâ omorra padâ abâ' ka Ramadan. Ramadan bhâkal dâteng dhâr ta' dhâddhiyâ Ramadan terakhir. Malar moghâ ghi' bân Ramadan-Ramadan on-taon sè bhâkal dâteng, kaulâ ajunan bisa maksimal ibadah è bulân Ramadan. Demikian yang bisa saya sampaikan, korang bân langkong nyo'on sapora. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.